Lo pini nelitum ongdung pen kachingrum along nanglitum akevang, lake neli pen sitame choro parpiklo. Pini nelitum lapuson ongdung pen kachingrum nangkok, lake nelitum labangso adairy farm, lake pini penap pen kali, ningkan isi hini lapuson kali, arji dingpik pensi nelitum labangso adairy farm aphan ke nelitum lapuson ho, ipi ipo lapen iphi iphu pen ansi laso adairy farm aphan ke Sarayan asor aphan an pu labangso alongle kethik. Lasi pini apor lapuson kopi pusi lapuson, la kopi la Parvati Modi pen ta kopisi lapuson lam ithethe ni chikilai nangkok ma pulo tangte, alangli lapusonsi amethang alongle kalipin pensi, society alongle along pensi alanglitum ni, alangli neli longle pu alanglitum akachikrong. Lake nelitum ke kroikre. Athema nelitum pini penap pen chot kali lake. Aphrang pen iphi iphu pen ako pensi laso alongle ke kethik apotsi Parvati Modi la pini arni ne longle pu akachikrong ke lake kroikre. Nelitum ke kroi masi kroikre, lasi pini arni sitame lapuson sitame nelitum klem nangkoklo. Lasi la kethe keding atum an sitame lake prapjin pen alanglitum akethe keding atum aphan choningrilo, nelitum aphan lake prapjin pen nangpangsamdun nai, mane nangchingvaidun nai. La alangliphan dak alongle kalidet apotsi alangli methang alongle adim ala la kethe keding atum nangterek pinangji. Athema la alanglitum aphrang pen, kopilo bondol atum sitame nelitum aphan thang phere nangne, nanglitum klemnoi pusi nelitum aphan pulo mati. Ante nelitum ko-an ne, nelitum damlo, alanglitum office along sitame chingki damlo. Te non la Parvati Modi asongson ke alangli ke kopilo, patta dok, ante laso patta komatlo kipi, nelitum ta arjutung duk dei. Lasi do ma ave ma, lake nelitum akarju chot pulo tangte pini asonsi nelitum lam chikilai nangkokpo. Lasi alanglitum kethe keding atumsi patta do mit binong ma, ave binong ma, lake la, kopilo mondol atumsi chinilo. Ante alanglitum halatum aphan le patta pi binong pule nelitum aphan pilo nangpipedet dei. Lasi labang chini ingtung duk. Halaphan le pilo pulo tangte nelitum aphan nangpivek nai. Athe lake nelitum ke, kaprek kaprek akhei aphan le nelitum longle kerai kali mati, iphi iphu atum sitame. Mane Sarayan asor Karbi atum padonang pu aphansi phisar phisar atum tame longle kerai. Lake bang aphan padoji pu aphan le kerai kali. Ante bang aso hala non Parvati Modi asongson patta do pu nelitum ke longledet nangji kopilo. Lasi la prapjin pen nelitum hiyan jongsi, lason, kopilo nelitum hiyan jongsi pini asongson buta butai butai po, nelitum ke kopilo, osomar aniyom lo, osomar rong asor aniyom po nelitum son lam kachikilai dobompo aphong aphong pute ili ta ining sodungi bang sodungi dei. Lasi lake prapjin pen la kethe keding atum labangso alam ke nangsai pidunvek nangji. Pini ladak nelitum la ongdung armung kachetong nangkok alamthe ke lapu henlo. Arji dingklui pen la mondol atum ladak dairy farm alongle along ladak pillar nangke-e do, labangso pillar along alangtum aphan chephlong-oi pu, mane arji dingklui pen thanlo, alangtum pachephlokledet. Laso apotsi pini ke rat atum aning kipung pen, aning kithi pen laso pillar pachephlok nangkoklo. Laso pillar ke-epon ke Parvati Modi tangho. Alangli ahin pen patta do pusi alanglitum nelitum aphan rat atum aphan nangpachinidunlo he. Sitame mondol atum abangke alangtum aphan patta pilongle pusi pulo. Anke nelitum rat atum abangke dak dairy farm alongle pu chinilaplo. Anke alangli abangke patta do pusi alangli nangchepahaidun dong ajalo. Amatsi nelitum rat atum abangke aning kipung pen abangsi pini ke lason cheplang nangkoklo. Onindro Tokbi. Pini nelitum dak gondogol ke, neli ta nangledun, president ta nangledunde, secretary ta nangledunde. Aphi agom alongsi nelitum kevang. La-an emergency kopusi kachesik along ke avedet mati. Je mondol vangji, Gayon SK mameme vangji pusi dei. Amatsi latum vanglo, nangtum laso alongle ke latum aphan pulo, Modi atum, mane appointment le doji le ponte lake Narendra Modi. Tenang ke Parvati Modi pusi ka. Lalo. Lasi laso alongle latum aphrang nangpulo, hala neli longle an nangkepun. Hapon ta pillar do. Ta neli pulo ne ke nangpi abang kali dei, mo ke nangtum dikdal ta nangpan ke ningje do, amatsi latum aphi nangchephlok laplo. Ta ladak abang chephlokledet. Latum mane pula ben pen longji mane pu third position atum abang achi kachirap dolo. Laso angbong. Laso apotsi laso non pini gondogol lo, neli ta aphi si nangledunlo, lahailo alam akam ke. Parvati Modi alangli kachomatha aor adur, mane parlinin parlo pen ajoine si non pini arni ilitum chetongdun nangkoklo. Ilitum dak dairy farm committee ahin pen sitame sodak pen neli ke secretary lo, alangli Timung asangho president lo, Lasi neli ahin pen abangke ningje abang lahenlo, je nelitum abangke nangchongthui binong asonsi mandetlo non abang pini an ke. Chongthui binonglo. Athe arnisi het ta chingvailo. Pen neli inutvet jongjong ta neli damsi chethanlo laso alam. Lasi to meeting bitha pulo, non meeting do ke Deobar arni. Anke Deobar arni le akosi pini aghotona dokok. Laso nangchongthui binonglo. Athe non isi theklonglo la jitu a-compound aphrang ingkai chen dema sitame non jo la nelitum a-worker atum, a-member atum, alangtum aphanta arjuje pin pensi kam keklem pon ajoine si alangtum sitame lahai apai si me hoitu otdet tahai lo mane neli nangthek ande neli non si nangle. Sitame neli arjulong la pai ta otdetlo pusi pu. Lasi la ahok pu ta alangtum si kechuri binonglo ke. La Modi api abang si churi binong. Athe nelitum abangke ajat ta thekthe. Dairy farm a-committee atum ajat ta thekthe pusi matha. Lapen ke ethe alam sodak pen neli pachini kangtung abangke atumi het lang nelitum la alangli Timung Sangho pen banghini secretary president pen lo nelitum civil SDO office anta nelitum dam nangkoklo. Lahai alam. Lahai abang nangtum kadokave tame matha hur pen klem pon bom nangpo, pakeng bom nangpo, sitame la pine jabra jabri nangthap noret, nangvi un tap re abangke nelitum kroikre. Ahoklo lake. Lahenlo neli ahin pen.